এই কয়জন? 12 জন না? আচ্ছা। Kaham khe pori do. Nong sir songni kok rok khna di. Bo class nung sakha de? Nung Don Bosco? Hingkhe? O jaga Phalpara o. Nung khe? Obo Don Bosco de, Don Bosco de? Mang thong. Ei, nini mung tamo sakha da? Bisi Debbarma, nini khe? Bo parani? Mane da, nini khe? Bo class o sakha de? Class 4 o? Bo school o? Don Bosco o, nini khe? Class 2 o, nung Don Bosco no? Bah, very good. Ni borok alkha tongna bro na? Oh. Borok bai se mal siran ta swkang. O kaham rok bai se mal siran ta. Oh, tamo se na. Kaham khe pori do. Kaham khe pori hwnkhe se doctor rok, engineer rok, scientist wng manai. Doctor wng nang muchung scientist rok. Ha? Kaham khe pori khe wngwi manai. Bujikhya? Norok soro thwngnai football rok thwng. Football thwngo na? Norok football rok bai phainai nang ma do. Hare. Hare. Wahan bai. Mosdeng bai. Dibor khe mangso ma chanai na? Ne bo class pori sakha do? Class 7 o, bo school o? Nung khe? Don Bosco o? Nung bo Don Bosco o? Ampara o, acha. Nongni bai khata rijak tongo do? Oro, oro, sweet nung chadi do? Kaham khe pori di, nong madam song kok khna di, time to time pori di, da football thwngna muchung? Muchung na? Thik ache, nono football ri khainai. Do, kaham khe pori di. Chini Ampara amchaini chini Onath Ashram bo sal koloma romo oro chini Onath, chini cherai rok borok tongo, hwnkhe ang bo phainani jora bo maya kho, phiya ba tini jora mankha, aboni bagwi tini ani achaima salno rwgwi ang every year no ang chini lukurokno kisa misa chamung rok phai eba hamjakmung yapharo eba khata kolomni bisingtwi bo ang chini cherairokno hamjakmung yapharo. Abo hai kheno tini chini oro chini orphan house je tongmani ang oro tini phai bono kisa misa haino mukumu hai khlai ang bono rina bagwi phaimani. Aboni yagulo chwng tei kisa Sonpara kamio tongo, aro bo khoroksa chini takhuk salkolma romwi bo ponchayat o bo nok demand khai phaimani, phiya ba bo tak bo maya kho, hwnkhe ang news mankha chini leaders ni bisingtwi. Bo din daily no samung khlaino bo rojgar khai chajao, phiya ba bini amoni karwi nok tangnani mungsa lama kwrwi. Aboni bagwi bo, bono chwng tini ang decide khaikha. Tini ang je birthday, every year haino kisa misa kwtwi rok phano nok pai chalai, amono karwi khibiwi ang tini o rang bai tini chini takhukno nok tangwi rinai, jahate bo sorkari nok maya sak tongdrop phano wngwi tong situ, o watwi jora belai bo birman wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng bono tongdrop no tangwi rinai, aboni yagulo chwng bono government je bini manthai, bini je maya tongmani bebak chwng bono tikhlai.